Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef wayen ɛnan uẓu n tejnant Dahlia, neɣ Dayla. Tagi d lxedma i yeḥwaǧen tamusni, am wakken akk diɣen lxedmat nniḍen, imi aql-aɣ deg yiwen lweqt ilaq ad txemmeḍ akken ilaq neɣ qqim. Axaṭer lxedma-agi, lxedma idumen, d lxedma anda yiwen ad iṣerref iṣurdiyen, u surtout dɣa ṭṭejra akkagi d ayen iḍulen, mačči lḥaǧa kan useggas dayen. Tagi ad truḥ akka d lesnin acḥal, 20, 30 n sna, la vie économique. Meɛna-s bnadem ad iṣerref, ad yeɛteb, ilaq ad iɣellet. Ayen mi qqaren lxedma professionnel, d ayen i dɣa ara d-nettwali deg umkan-agi. Wali kan, yeɛni, tamuɣli-agi kan ad k-d-tefk lexbar. Wali kra lxedma, ayagi, Allah ibarek. Amek tsettef l'alignement di kul tama, mačči s leḥsab. Dagi atraktur ma yeṭṭef abrid-is ad ikerrez, ulac adewwer, ulac zigzag. Attay imi qqaren dɣa lxedma igerrzen, lxedma yelhan. Wali kra n yemɣi ayagi d-tewwi aseggas-is amezwaru ɣef lqid. Acu n ssebba lxedma-agi yelhan? Lxedma-agi yelhan tusa-d sɣur lsas. Deg mi yebda lxedma n wakal, dagi asmi yebda xemmeɣ-d la vidéo, wagi xemsa pokla, wali akal wat. Lxedma n wakal. Sufella ad t-nettwali yekkaw. Umeɛna akessar yesɛa nnwa. La couche-agi n sufella, tagi, c'est une couverture. Ad teskaw nettat mi akessar llan waman. D ayen ad k-d-tefk lexbar tizegzewt-agi. Wali kra tizegzewt-agi. Allah ibarek iferri-ines. Neɣ aɣeddu-ines, amek yerreɛreɛ, ad yettnejbad gar yiḍ d wass. Umbeɛd, ur teqqim ara kan akken d adernu, ata yeṣṣaḥ ltitur, aɣanim-agi. Aɣanim yeḍban. Yeḍba ad yebda akkagi, la plan. Ya tiskert-agi ad s-tebɛ akka. Wakken ad truḥ d lǧedra. Alma d dagi nnig uqerruy, dagi ad d-yas uɛric. Ad d-yas uɛric akkagi, ad truḥ ad tḍebbes sufella uɛeddi. Tagi, i tazwara, d aḥeccad. Yeẓẓa-t d aḥeccad, lmeɛna sauvage. D ayen ixeddmen aẓar lɛali. Asmi d ayen yuɣ, iruḥ-d ileqqem-it. Atan wanda i tt-ileqqem. Tleqqem, atay tura tefka-d wagi d leḥlu. Wagi afsawen tura d leḥlu, la variété i yextar. Yal yiwen d acu la variété i yebɣa. Ad nelḥu yid-wen akkagi dɣa. Ad nwali, yeɛni, ccɣel ttemcabint akk. Kif kif akk. Lxedma yelhan akk, safi ffɣent-d akk homogène. Ulac tin yerratin. Lḥaǧa nniḍen ɣef tyerza-agi, lqaɛa tečča dagi, akal yečča. Uqbel ma teẓẓuḍ, afellaḥ uqbel ma ad yeẓẓu, yewwi-d les engrais ar dagi. Am akken diɣen afellaḥ-agi yettṛebbi lmal, yesserwa-yas-d ula d leɣbar. Akal yesɛa ṭṭɛama. Dayla-agi kra n wayen teḥwaǧ, kra aqqar isufar akk i teḥwaǧ, ad ten-taf deg wakal. Surtout diɣen mi llan waman, safi, les engrais-nni ad xelḍen d waman, ddayla ad d-tejbed, un jus de terre, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, tufa acu ara tečč. Tigi d sserriya n lxedma. Même di tuzert, atay dagi ad nwali dɣa lǧedra-yagi. Attah. Tɛedda deg uḍad-iw. Imɣer-s ar dagi. Cehrayen. Cehrayen, wali Allah ibarek acḥal tejbed. I cehrayen. Une vitesse de croissance meqqren mliḥ mliḥ. Xaṭer ilaq diɣen ad tekcem, ad tefk lɣella zik lḥal. Ɛamayen, 3 snin ilaq ad tekcem. I wakken ad s-nsemmi dɣa d apruji. D apruji. Nenna-d belli iḥwaǧ ameṣruf. Meɛna-s l'économie, ilaq l'amortissement, c'est-à-dire ɣef 5 snin, 6 snin, afellaḥ ilaq ad d-yerr ayen i yeṣref, ad ikcem ncallah i lfayda. Akken neskan-d yeɛni ifellaḥen ixeddmen s wudem igerrzen, wakken imdanen ad iḥfiḍen. Allah ibarek. U yerna ma akka nettwali-d ifellaḥen imeqqranen, diɣen ula d win yesɛan aɛric deg uxxam, madabik ad tiḥfiḍeḍ akkagi. Lxedma lɛali, nqec lɛali, afras lɛali, ula d iɛryac-agi ixxamen, yiwen waɛric mi ara yesɛu akken i littseɛ, xaṭer weḥd-s kan ara yili dinna, ad tafeḍ meqqer, d'ailleurs d ayen i nettwali. Lḥaǧa mesxaḍ yifer ula d iɛryac deg uxxamen sɛan-ten, ttaken-d lɣella, umeɛna acki tettxaṣṣa lxedma, ad tafeḍ taɛqayt tmecṭuḥ, neɣ mi teqwa akken i surtout fellaḥen ur ssinen ara. Safi s les vidéos-agi akk i d-neskan, i kul lweqt ad d-nesken acu i ilaq i umdan ad yexdem. Neḍmeɛ, yeɛni, ad tbeddel ciṭuḥ tfellaḥt-agi-nneɣ, ad tennerni, ad d-yili rrezq. Imdanen, ncallah, akka qqaren, taɛebbuḍt ad terwu. Wa d iṣḥiyen. Ihi, dɣa akkagi, s tmuɣliwin-agi icebḥen, n tzegzewt, ad nettmenni afud igerrzen i yifellaḥen. Ad ken-zdi lehna. Ar timlilit-nneɣ, ncallah. Fi laman.